2021 шықәса иалагӡан апрокуратура хада имҩаԥнагаз аусурақәа рзы 15 ҟаиҵеит апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Иара иҳәеит, 2020-тәи ашықәс иаҿыԥшны 2021-тәи ашықәс азы иаарԥшыз ацәгьоурақәеи аусӡбарҭахь инашьҭыз ашәҟәқәеи шырацәоу. Иара убасгьы иаҳхысыз ашықәс азы апрокуратура аусура азырхан ашәахтәқәа рынагӡара аус шымҩаԥысуа. Ҳреспубликаҿы иалкаан акымкәа аилагарақәа, урҭ зегьы ҭҵаан, иҳәеит Кәыҵниа иажәахә аҿы. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҭнаҵааит 500 инареиҳаны ашьауӷатә усқәа, 400 инарзынаԥшуа аус рыдулара хыркәшоуп, ашьауӷатә усқәа 407 аус аӡбарҭахь инашьҭуп ҳәа азгәеиҭеит ажәахә аҿы. Аиԥылараҿы иазааҭгылан атәыла ахада иҟаиҵаз аҭҵаала ишымҩаԥыргаз амаинингқәа ахьықәгылоу рыԥшааразы аусурақәа. Убас 2021 шықәса рзы иԥшааны иаҿыхан 180 инареиҳаны афермақәа, урҭ иааидкылан 15 нызқь маруга ыҟан. Иара убасгьы иазааҭгылан иаҳхысыз ашықәс азы ишырацәаз аҽшьрақәа, зегь раасҭа рхыԥхьаӡара ахьалкаахаз Гагра араион аҿы ауп, аиҳаракгьы зыԥсҭазаара ҽшьрала иалҵуа ахацәа шракәу азгәаҭан. 2021 шықәса рзы ашәҟәы иҭагалаз ацәгьоурақәа егьырҭ ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар имаҷуп ҳәа азгәеиҭеит Дамир Кәыҵниа иқәгылараҿы. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Ахьеиба иқәгылараҿы иҳәеит апрокуратуреи дареи аус еицуразы алшарақәа шрымоу, араионқәа рҿы иҟоу рҟәшақәа апрокуратуреи русеицура ирҵаулатәуп, убасҟан алыҵшәақәа аанашьҭуеит, иҳәеит иара. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иқәгылараҿы дазааҭгылеит ажәахәқәа зегьы шыҵаулаз, ишубарҭоу ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара ишагхаз, уи азы аусура бзиа шымҩаԥырго, аха ажәлар ргәы иҵхо зҵаараны иаанхоит аҵарҭыша агаразы иалкаахаз ацәгьоуцәа иахәҭоу аус иахьынӡақәыршәо. Убри аганахьала иҵегь аусурақәа мҩаԥгалатәуп. Аҳәынҭқарра аганахьала ус еиԥш акоррупционерцәа аналкааха, иахәҭоу аус иақәыршәатәуп, иҳәеит Сергеи Шамба. Аиԥылара хыркәшо еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара иҳәеит, 2021-тәи ашықәс шыуадаҩыз, аха егьа ус иҟазаргьы, ахырхарҭақәа зегьы рҿы аусура шрылшаз. Иҟоуп ауадаҩрақәа, урҭ аԥхьаҟа риааираз иҟаҳҵаша рацәоуп, иҳәеит иара. Аха зегь раасҭа зҿлымҳара заҳҭаша аҵарҭыша агаразы иалкаахаз ацәгьоуцәа иахәҭоу ашьауӷатә ус ишақәыршәатәу. Ҳара уи аганахьала иҭаҳҵаахьоу аусқәа маҷым, ҳақәгәыӷуеит аӡбарҭақәа рҿы ишьҭоу ашәҟәқәа зегьы азгәаҭаны, урҭ иахәҭоу аус иақәыршәахоит ҳәа. Я бы хотел обратиться и к судебному сообществу тоже, попросить, чтобы максимально внимательно они оценили доказательства по этим делам и вынесли по ним справедливое и объективное решение. На мой взгляд, от таких решений в дальнейшем будет зависеть вообще состоятельность правоохранительной системы в целом. И судебная ветвь власти в стороне не останется. Поэтому, если сегодня в прокуратуре мы создали прецедент, и мы возбуждаем такие уголовные дела по материалам, я думаю, что они должны иметь логическое завершение в суде тоже. Только суд может дать и поставить последнюю точку в делах. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.